trabaho miti barko ilugan liday ket mariknak tinal dawa kawan mo gapot kinaada yung tisibay ko dagiti awag mo mangepet ti iliw ko mariknak barat panagayat mo kas di damo asimang pet kaawad sinayang taaka nito agsublita jay lugar anaka ay ayo jay 7 si sana pananta sa jay ngayon papasta ti iliwta iti tunggal may sa 7 si sakon kunadaan niya naragsak ta amin akanito kaslada ta ti gloria o masideg manen panagawit mo lakay ko manipud trabaho miti barko iliw ken liday ket mariknak tinal dawa kaawan mo gaput kinaaga yung tisibay ko dagiti awag mo mangepep ti iliw ko mariknak barat panagayat mo kas di damo asimang pet kawan sinayang taka nito agsuglita jay lugar anaka ay ayo jay 7 si sana pananta sa jay ngayon papasta ti iliwta iti tunggal may sa 7 si sakon kunadaan niya naragsak ta amin akanito kaslada ta ti gloria jay 7 si sana pananta sa jay ngayon papasta ti